Thanglai sal kisa sakang telemora bwkhasteni chakmakat bridge kinarni BJP bedekni bwkhaktwi Mongia kami blockni bisingo khobjak Tiprasa bosokni riyang hodani kwbangma nukhungni borokrokno bakjakmani khwtwng phiya o khwtwng bakthani kese kereng khlaijaka hini koksilchajaka telemora chakmakat amchaini BJP bedekno kebengwi. Thanglai sal kisa sakang bedekni bwkhaktwi Mongia kamini blockni 18 mura Kakrasara tei Tuikorma ADC village ni riyang dophani lukurokno bakjaka khwtwng phiya bedekni bwkhaktwino je khwtwng bakjakmani abo expire date paijak hini koksilcha laikha. Khwtwngbo belai hamya kisa sotoni kheno chowui thango hini salaikha borok. O khwtwng hamya bai rignai risa rikutu khlaimaya hini koksilcha laikha borok. Abono twino Nanasara ADC village ni Kanaram parani khoroksa beneficiary koksilchaka packet bisingo je khwtwng tongmani rwjakmani abo samungo chukya kisa soton kheno chowui thango hini koksilcha laikha. O jemia bazar thango ang mingya oke PTG dotoni ni kaisa khwtwng bakjao ke bakjak khara sakmagan simno abo paper o dawi lehoja kha ke paper dai lehoja man ke anlok borok ke khatung khaja ngino khwtwng ma khaba ni sarik nai sokmani abo kosomang ke lokhe anose bahai mo khwtwng kosorono tam khainani tu kha ni amtimang khaise jole jagui se mai moi songlong liya hain se angbu naijak liya ba ke mo hai kheto man phuna mai hai tam khainani mo bumu hudam bumu ndrap ni angke iko kisa ma phuluk manta ko yangra morobu koso kisa mesa tongbai to phuna mo khe kisa chole yang ni mo khebelai koso bangku khatai ko nai baidi acha kunje Tabuk abono naithai telemora bwkhasteni Mongia kami blockni BJP bedekno kebengino khwtwng hamya bakmani koksilcha mungo tamo yapri naharjakno hai ingyawi amengki phopma haida kholopjakno patimung abo jorano kok sanai. Bureau report Kok Khorang.